Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Bu, bagaimana keadaannya hari ini? Alhamdulillah pagi. Uh, Benar ini dengan Ibu Jessi. Boleh dilihat Bu. Baiklah Bu, perkenalkan nama saya Perawat Sari. Di sini saya akan merawat Ibu dari jam 8 sampai jam 1. Baiklah Bu, di sini saya akan melakukan tindakan yang pertama itu ada tindakan napas dalam, kemudian yang kedua ada batuk efektif. Ibu masih suka Bu sesak napasnya? Baiklah Bu, langsung saja kita mulai ya Bu. Apakah Ibu sudah siap? Kalau begitu langsung kita mulai ya Bu ya. Baiklah, di sini sudah ada air hangat. Ibu boleh minum airnya Bu. Baiklah Bu, di sini saya akan mengajarkan Ibu relaksasi napas dalam. Ibu boleh tangan kanannya di dada Bu, kemudian tangan kirinya di perut. Langsung kita mulai ya Bu ya. Tarik napasnya Bu. 1, 2, 3 buang. Tarik napas lagi Bu. 1, 2, 3 buang. Tarik napas lagi Bu. 1, 2, 3 buang. Oke, boleh dilepas Bu. Bu, bagaimana perasaannya? Alhamdulillah sudah. Oke, kemudian di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif agar kita tahu sputum yang akan keluar. Baiklah Bu, di sini yang kedua saya akan mengajarkan batuk efektif. Baiklah, kalau begitu langsung saja ya Bu ya, kita pasang handuknya. Maaf ya Bu ya. Ibu, ini ada 3 kali tahap untuk menarik napas. Yang terakhir Ibu langsung batuk ya Bu ya. Nanti langsung Ibu nanti batuk di sini, nanti saya langsung tutup. Baiklah. Tarik napas. 1, 2, 3 buang. Tarik napas lagi Bu. 1, 2, 3 buang. Tarik napas lagi Bu. Bu langsung batuk ya. Oke. Ini sudah mungkin secretnya sudah keluar di dalam sini. Kemungkinan sudah selesai sampai di sini Bu. Ada yang ingin Ibu tanyakan? Oke, baiklah kalau begitu langsung saya lepas ya Bu ya. Baiklah Bu, kalau tidak ada pertanyaan, saya kembali ke ruang perawat ya Bu ya. Kalau Ibu ada apa-apa, Ibu bisa panggil saya atau Ibu bisa pencet bel di samping Ibu. Kalau begitu, terima kasih atas waktunya ya Bu ya. Kalau begitu saya permisi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.